Hi guys, so I wan talk something. Abeg, if I dey wrong for this thing wey I wan talk so, leave am for my comment section. If I dey right for this thing wey I wan talk so, leave am for my comment section. Abeg, no do like, no do partial. Talk your mind, speak your mind. Just write am so that me I go know if na bad thing I do or if na good thing I do. If maybe so that next time I no go do am again. Okay, so na this time last 4, 5 years ago na the thing take happen. Okay, Christmas period. So that time I still dey camp. I new come Italy. I still dey camp that time. For my camp, dem dey always dey give me Christmas to come see my husband, do Christmas with am, come back. So that day I don ready to make I take come this side. I dey train station. I come see two brother. As I see dem, dem be black. So dem dey go Shoroti. Based on na season of gifting, season of love, you know. So dem new pay us for camp that time. So I come get 10 euro, 5 5 euro two. So I come greet dem. After I don greet dem, my mind come say, okay, make I just see dash dem money, you understand? I no know say na bad thing na I use am do that money. So I come bring the 10 euro come, I come say, "Brother, happy Christmas. Brother, happy Christmas." Like, I come give the other brother, say, "Brother, happy Christmas. Make you use this one take buy beer now." So I come still give the other one, "Brother, happy Christmas." He say, "Wetin I use am mean?" The first one I collect, and he come say, "Ah, thank you very much. I wish you the same." Like, he greets me normal. So the other one come say, "Ah, wetin I use am mean? Wetin I use am mean? Why me give am money? Wetin dey do me? Me dey, he insult my life. He curse me." Nothing wey that brother no talk that day. Inside, one another lady come waka come that place. Na the lady come dey ask her, "Wetin dey happen? Why dem dey quarrel?" The other brother come dey explain give am. Na the lady meet me, "Ah, my sister, give me o, give me. I need am." I come give am the 5 euro, say, "Mama, happy Christmas." You know, I just give am. The mama come dey pray for me. Inside, the mama come so say, "Ma, no mind am, make I dey go." Wetin I no really understand wey that brother do that morning, whether na because say I be black, I no know. Because if oyibo give am 5 cents, e go tell am grazie, e go like one any use body rub ground. If na oyibo give am that 5 euro that day, I believe say e go nearly lie down for ground, tell am say, "Ah, God don bless me today o," because na coins, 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 na oyibo wey be say e get, and e really get the mind of give, na dey dash dem big, big money. But most of them na coins dem dey give them. But as I do give the brother that money that day, I no know wetin happen wey come dey curse me. So the thing, e don tey wey dey disturb me for mind. That time I never be social media person. So now, na season of love we dey so, Christmas. Now say make I still share my mind in case make I still dey do the gifting or make I no dey do am again. No be say I too get, but if I see like that, because e no really dey easy, because na only who get doku na dey fit work. Who no get doku, na that place dem dey go, go dey find their daily bread. So na make me still do am that day, but I no know why that brother change am for me. Okay, now say make I share my opinion. Abeg, leave your opinion for my comment section. Any of my social media you find this video, if I do wrong, if I do bad, abeg, make you leave am for my comment. I love you guys.